Ижкарын следж-хоккеен шудонъя нырысетӥосыз калык куспо ӵошатсконъёс кутскизы. Михаил Калашников нимо кубок понна вожвылъяськонэ егитъёслэн ньыль командаоссы пыриськозы. Виктор Кузнецовлэсь нимзэ нуллӥсь «Удмуртия» клуб, Россилэн сборноез, Чехиысь но Словакиысь спортсменъёслэн огазеям командазы но «Башкирские пираты» команда. Удмуртиысь следж-хоккеистъёс та турнирлы огъя Росси ӵошатсконъёсын кужымзэс кыдатӥзы. Милям со пиналъёсмы ветлӥзы ини, Ханты-Мансийскын шудӥзы, первенство Россиын, Алексинэн шудӥзы, тоже молодёжный командаос люкаськылӥзы. Так что соослэн опытсы ӧжытак вань ини. Соос ӧз на шудылэ на европейскийёсын, а туннэ вот татын нюръяськозы, ну, быгатозы, малпасько мон. Главное, кышканы ӧй кулэ соослы али некинлэсь но. Кызьы вераз вожвылъяськонэз сӥё-дано усьтон ужрадын Удмуртиысь кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов, туннэ ваньмыз валало, макем кулэ таӵе ӵошатсконъёс пинал спортсменъёслы, соослэн анай-атайёссылы, тренеръёссылы. Соин ик турнир одно ик котькуд ар радъяськылоз, озьы ик тросгес командаосты ӧтьыны кулэ. Конечно же, будет повышаться уровень наших спортсменов, уровень судейства и, может быть, даже жёсткость борьбы. Мы понимаем, что сегодня будут соревноваться будущие чемпионы. Будущие чемпионы мирового уровня — это абсолютно не громкие слова, это действительно факт. Уровень команды Удмуртии — это высочайший уровень во всём мире сейчас. Ӵошатсконъёсты «Удмуртия» команда но Россилэн сборноез усьтӥзы. Пумиськон азьын Юрий Широбоков вераз, таиз шудон капчи уз луы шуыса. Зэм но, пумитъяськисьёс туж золэсь шедизы. Нырысетӥ люкетаз асьме пиос 0:3 лыдын келязы. Вис дыръя вань мылкыд карисьёс понна мастер-класс ортчытӥзы Сочиын Паралимпи шудонъёслэн азвесь призёръёсыз Владимир Каманцев, Иван Кузнецов но Евгений Петров. Нялтас вераса, Кузнецов но Петров али Москва улосвылысь «Фениксын» шудо. Иванлэн кылъёсызъя, следж-хоккейын пиналъёсын рос-прос уж Удмуртиын гинэ мынэ. Уж пуктымын умойгес, чем мукет командаосын. Малы ке шуоно, мукет командаосыз чисто шудо ини профессиональный команда, а татын и профессиональный команда, и егитъёс, пиналъёсыз но дышето татын. Нырысетӥ пумиськонзэ «Удмуртия» 0:6 лыдын келяз. Азьпалан эшшо кык шудонзы. 14-тӥ но 15-тӥ толсуре пумиськонъёс «Олимпиец» катокын 10 часын кутскылозы. Удмуртиысь хоккеистъёс йӧ вылэ 11 час 30 минутэ потозы.